Egypt mungdan hta htoi na, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai bang ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Sharawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htan tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wang hpu chyeju dum chyu shakawn nngai law. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga ngu na ga nhpaw hte, tsawra nu wa hpung masha ni hpe ga saw ai re. Dai ni Karai Kasang a chyeju majaw anhte asak hkrung nga lu ai, ndai gaw kaba dik ai shaman chyeju rai nga ai. Hpa galaw la na mung asak hkrung nga ai ahkying aten re ai. Hkam kaja hkra nga na matu mung asak hkrung ai ahkying ten, kashu kasha ni hpe atsawm sha lam madun na mung asak hkrung ai ahkying ten, galaw ka kaning re mungdan de pru hkawm sa na mung asak hkrung ai ahkying aten rai nga ai. Ya ngai gaw Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu rai jang, shakawn n ma ai, gungdawn n ma ai chyeju ngai law law lu la ai. Dai ni Karai Kasang jaw ya chyeju law law nga ai hta na asak hkrung nga lu ai ndai gaw, Karai Kasang jaw ya kumhpaw kumhpa hta na kaba dik ai kumhpaw kumhpa langai re ngu na ngai gaw dai hku hkam la ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang chyeju majaw, anhte ni me shata du wa lu sai. Dai ni Karai Kasang chyeju hpe anhte grai shakawn ra lu, tsawra nu wa ni e. Ya dai ni me shata ngu gaw, Isun hkauna galaw sha ai ni matu grai ahkyak ai shata rai nga ai. Ya me shata kaw gaw kaba aluk tama mya ne wa ang ai mung, me shata kaw she rai nga ai. Kanu nhtoi masat laban wa ang ai mung, me shata kaw she rai nga ai. Isun hkauna galaw sha ai ni ka dat wa ai mung, me shata kaw na ka dat hpang wa sai. Oh, hkauna pa de hka shalen bang ai mung, me shata kaw na hka shalen bang ai ni nga wa sai. Mamting ai ni mung, me shata kaw na mamting hpang wa ai. Ya pum ga hkan e nga ai ni gaw, u nsen, numji numjaw nsen ni law law na lu wa ai shata rai nga. Myu ga nga ai ni chyawm gaw, u nsen na mayu tim pyi n na i, ya me shata du wa sai, me shata htum wa sai nga jang gaw, puk dun ngoi wa, puk dun, puk dun, nli jahkrat ten du wa sai nga jang, u ni ngoi i, nli nai li lup, nli nai li lup, ning nga na jang, ning wa e, nli nai li lup, u ngoi sai law, gai law, gai law, nai hkai saga law, mampang saga law, kaw byen, shanam ni hkai saga law, sat sa i ya de sa saga law, nga na, shada da n-gun jaw hkat na, shadum hkat ai ten rai nga. Ya dai ni bum ga kaw nga ni gaw grai pyaw ai i, grai pyaw ai, me shata du wa ai hte, lingnying mi tup a matu mamdang gade hkai na, Isun hkauna gara hku galaw na, dai ni gaw, hkai nu gade bang na, gumgyin gara hku hkai na, shanam gade wa hkai na, majap mu gara hku, tinang dum nta sha na sha kun, shing n rai yang, hpaga ga na matu du hkra shalawm na kun ngu, ndai yawng hkra palen jahkrat ai shata rai nga ai. Dai majaw, dai ni me shata du wa yang, anhte Karai Kasang hpe chyeju grai chyeju dum ra, Isun hkauna galaw sha ni yawng a matu, n-gun da ting na palen jahkrat ai shata re majaw, anhte Karai Kasang hta ap nawng na, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten gaw, Hkristu a matu dai ni anhte hkrung ra ai re. Hpa bungli galaw timung, Hkristu a matu myit na anhte galaw ra. Hkristu a matu myit na galaw ai wa hpe Karai Kasang gaw tsawm htap ai asak hkrun lam jaw nna, myit ai mang ai lam yawng hpe Karai Kasang gaw shabyin shatai ya ai wa rai nga ai. Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 23 hta, dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte ndang hkam la, chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mu, masha matu galaw ai zawn n rai, dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a shaja nga mu. Dai Madu Hkristu kaw nanhte yam nga myit dai, nga Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 23 kaw na 24 kaw hti wa shaloi dai hku tsun tawn da ai. Dai ni anhte gaw sali wunli ngu ai shabrai hpe anhte gaw lu la chye ai ni re, lu la ga ai ni re. Dai majaw anhte bungli galaw ai shaloi, masha matu galaw kau ai zawn n rai ta? Dai Madu a matu galaw ai zawn anhte galaw ra ai re. Dai Hkristu a matu hpe myit na anhte galaw jang, anhte mung Hkristu kaw na sali wunli ni hkam la lu ai ni anhte tai wa na re. Ya kalang mi na, nlung htu ai la masum hpe la langai mi nta sa byu ai lam hpe tsun dan mayu ai. La ndai masum gaw nlung htu taw nga ai. Rai yang gaw, interview sa byu ai ga sa san ai la wa gaw, nampat langai la wa hpe sa san ai, nlung htu taw ai i nga san ai shaloi, myi n tu ai i, Nlung htu taw ai mu i nga i, kam htai, n kam htai, myit lawm n lawm hku na htai ya. Nambat lahkawng lam hpe bai san ai, hpa majaw nlung htu ai rai nga na san ai shaloi, nye a kashu kasha ni, nye a madu jan ni, nye nu nye wa ni, lu lu sha lu na, pu hpun palawng hpun lu na hte nta kaw pyi pyaw nga lu na matu, ngai gumhpraw tam nngai, nga na htai ya ai. Nambat masum na lam hpe bai san ai, hpa majaw ndai kaw nlung htu nga ai rai nga na san ai shaloi, dai la wa gaw kaning nga htai ta nga yang, Karai Kasang shanu na ngu ai, Karai Kasang a nawku jawng hpe anhte gaw gap na matu, ngai hku nna nlung htu ai re nga. Ndai masum pyi htai ai lam n bung ai i, langai mi wa gaw, pawt wa myit kadun ai hte i, myit n tu ai i, hpa galaw nga n chye i, nga na htai ya. Nambat lahkawng la wa gaw, kundung hku lu lu sha lu nga mu nga mai na matu, kundung hku yawng a matu, shi lit hkam nna gumhpraw tam ai hte nlung hpe sa htu ai lam tsun dan ai. Nambat masum la wa gaw, nlung htu ai gaw, nawku jawng shaw na matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, masha yawng Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai shara hpe gaw gap lu na matu, shi hku na ap nawng daw jau lam hpe htai ya. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung ai ngu gaw, Hkristu a matu anhte galaw na hkrung ra re. Dai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 daw kaji 31 hta, dai re ai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu da, kasa Pawlu gaw dai hku tsun da i. Dai ni anhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam na anhte galaw ra. Sha tim Karai Kasang hpung shingkang a matu sha ra. Galaw tim Karai Kasang hpung shingkang a matu galaw ra. Dai majaw, dai ni nang i tsun hkaw na galaw ai mu, Hkristu a hpung shingkang a matu zawn anhte galaw ra re. Aw, rung kaw nang bungli galaw ai mi rai timung, Karai Kasang hpung shingkang a matu anhte galaw ra, Karai Kasang matu galaw ai, ngu na myit ra. Online sa gat dut ai mi rai yang rai, Karai Kasang matu rai ra. Mungga mungkan ta kung hkawm ai Singapore, Malaysia, Vietnam hkan shang ban hkawm rai timung, Karai Kasang a matu ngai galaw ai re, ngu na anhte myit ra ai. Dai ni Karai Kasang a matu myit chye ai wa gaw, hpa n hkrat ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Tsawra nu wa ni, tinggyeng a matu sha hkum myit, tinggyeng a matu myit jang, shinggyim masha gaw lawhpa myit marin rawng na hten ai lam de du wa ai. Ya, buga hpung kaw na hpung masha langai mi nawku jawng n sa grai na sai. Dai ni mi na ahkying aten hta hpung up sara wa shi hpe sa san ai, hpa majaw nawku jawng n sa rai, ngu na san ai shaloi, sara e, mungkan a maru hte maren ngai gaw hkrat sum mat sai, hpa majaw ngu na bai san ai shaloi, sara e, ngai gaw lawhpa myit marin rawng ai majaw rai sam sai. Dum nta gaw lu na, sha na, hpu na, hpun na, Karai Kasang hpring hpring tsup tsup jaw ya ai wa, ngai wa a lawhpa myit marin rawng na ngai wa hti sa htu dat ai, hti htu na rat sum mat ai, nga i, shi a nta nim pawng kau rai, hpang jahtum hta e, shi gaw hpa mung n lu mat, hpa mung n lu mat ai jang, masha mungdan de e, tara n shang ai, npu lam hku nna, shi lagu sa, masha mungdan kaw du na bungli a naw asin pyi wa hte, tara n shang ai bungli galaw masha ni hpe rim ai kaw, shi lawm mat wa hku rai nga, hkyuk rawng la na Myen mung de bai sa dat ai, aw, nta du yang hpa mung n nga mat, hpa mung n nga mat, naw myit htum ai majaw, nawku jawng pyi n kam sa mat nngai nga, dai wa hpe pyi gaw hpung up sara wa grai mungga hte lam madun na akyu grai hpyi ya kau ra nga tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa bungli galaw tim Hkristu a matu galaw ra, lu lu sha lu nga mu nga mai matu mung chyeju shakawn na lawhpa myit marin marawng jang, shinggyim masha gaw hten za de du wa re. Dai ni anhte mungkan ga ntsa na asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang jaw ya chyeju a matu shakawn kungdawn let, myit n yawm ai ni, tut shakut nga ni anhte tai nga ga, tinggyeng mung n rai, Karai Kasang a matu galaw jang, kundung hku a matu lawm wa ai, Karai Kasang a matu myit jang, myu sha ting a matu lawm wa ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai zawn, yup tim rawt timung, hpa bungli galaw tim, hpa sha tim, hka sha lu timung, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu nga hte maren, anhte mung Karai Kasang hpung shingkang a matu bungli galaw nga ga, shing rai jang, anhte yawng a matu lawm na re ngu na n-gun jaw mayu ai re. Matut na ja chyum ga langai hpe matut hti na nngai, Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3. Na a amu bungli Yehowa hpe ap ta u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai da. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte bungli galaw hpang wa yang, Yehowa Karai Kasang kaw ap da ra. Karai Kasang kaw bungli ap tawn da na shakut shaja jang, anhte bungli ni awng dang wa na re. Ya Honda mawdaw gumani madu a lam hpe tsun dan mayu ai. Ndai Honda mawdaw gumani madu mung grai pyaw ai hku nna, shi a gumani awng dang wa gaw n rai nga re. Ya Honda mawdaw gumani madu Soichiro Honda ngu ai wa gaw, kaji ai ahkying aten hta manu mana matsan ai da, kundung hku hta matsan mayan re majaw, shi nan atsam n nga ai. Shi nan mung mawdaw galaw mayu ai myit grai rawng ai, mawdaw gumani mung grai htawng mayu ai rai timung, galaw na atsam n nga ai. Dai majaw Toyota gumani kaw shi bungli galaw na matu shi bungli sa shawk ai da. Rai timung, Toyota gumani madu ni gaw shi hpe bungli n hkap la, shi hpe ningdang kau ai nga. Shi atsam mung n rawng ai, ja gumhpraw mung n lu ai, Rai timung, shi chye machye machyang hpaji hte hkaja na dum nta kaw shi mawdaw injin ni law law ti htwi na galaw ai nga, shi myit n daw ai sha matut na galaw, matut na galaw ai, bungli dabang kaba mung shi lu wa sai. Dai she mungkan nambat lahkawng majan byin ai ten hta, nbungli ntsa kaw na bum jahkrat ai majaw, shi a mawdaw injin galaw ai dabang ni wa, nbungli bawm a majaw adat byin mat ai nga, lahkawng lang ting katut sha ai da, rai timung shi myit n daw ai. Shi a baw tsun a ta nga yang, ngai 99 lang hkrat sum ai gaw, kalang mi awng dang na matu rai nga ai, nga na shi n-gun bai la nna matut na galaw ai. Galaw galaw rai jang, hpang jahtum hta, dai ni mungkan ntsa hta grai mying kaba ai Honda mawdaw kumani byin wa re, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mung bungli galaw ai ahkying aten hta myit n mai daw ai, ja gumhpraw n lu ai law, bat grawng n tawng ai law, ngai hpe madi shadaw na hkrum na, kadai n nga ai law, sara kaja n lu ai law, ngu na anhte myit n daw ga law. Dai ni she myit daw yang, ndai Honda mawdaw kumani madu mung awng dang wa na n rai nga, anhte mung Soichiro Honda wa zawn, anhte mung shakut shaja nga ga, hkrat sum shagu n-gun la ga, ngai 99 lang hkrat sum ai gaw, kalang mi awng dang na matu rai nga ai, ngu nna n-gun atsam hpe la na shakut shaja jang, anhte mung awng dang ai chyeju mung anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte Hkristan langai mi gaw, hkrat sum ai ahkying aten hta mi rai rai, jam jau ai ahkying aten hta mi rai, Karai Kasang hpe kamhpa ra ai, galau jang mung n-gun dat na bai rawt ra ai, n mai galau nan taw ai. Dai ni galaw ai magam bungli hta chyeju lu mayu jang, Karai Kasang hpe kamhpa nna shakut shaja ra, shing rai jang, anhte chyeju law law lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 26 daw kaji 12, ya Isak gaw dai mung e i galaw wu ai rai nna, dai shaning hta htam latsa lu la wu ai. Yehowa mung shi hpe shaman ya wu ai. Ya Hkanan mung gaw manu mana lusha taw wa ahkying aten hta, lusha hku hku kaba hkrum wa ahkying aten hta, dai kaw nga masha ni gaw Egutu mung de hprawng na matu hkyen lajang ai. Rai timung, Isak gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai, hkraw hkrun ai ga hta shi hpe nga shangun ai. Marang mu n htu, lamu ga gang lakang ga ma sai, ga ni mahkraw hkrun mat, hkrai hkrai yang mung kahtet na yawn hkra si mat ai rai nga. Rai timung, Isak gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai, dai kaw nga u nga jang shi nga ai. Ning re lapran hta shi gaw nli tum hkai li jahkrat ai da. Karai Kasang gaw ka kanla shaman chyeju jaw ya ai zawn, lamu marang hpe mung jahtu ya nna, Isak gaw dai shaning hta, dai mare, dai mungdan, dai lup dai hpang ga hta gaw, lu su dik ai wa tai wa ai re. Shi shaman chyeju pyi htam masum htam 60 n ga ai, htam 100 lu la ai. Masha ni she manawn hkra re chyeju lu la ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam langai mi hta, lamu marang htu ai, n htu ai, lamu ga sau kaja ai, n kaja ai, mung masa shuk ai, n shuk ai, i, lamu marang nga, n nga hte n seng nga ai. Karai Kasang a ga hpe madat nna shakut ai wa ntsa hta she, Karai Kasang shaman chyeju nga nga ai, ngu ai gaw, ndai Isak a asak hkrun lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, anhte hkai tsun galaw wa timung, she marang mung n htu ai wa, she lamu ga sau mung n rawng ai wa ngu nna, dai ni anhte majaw mi n mai ni taw nga ai re. Karai Kasang gaw Isak hpe shaman chyeju jaw ya na, lu lu lusha nga mu nga mai hpe shi hkam la wu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta, aten du jang anhte chyeju lu na re, i, kaja amu galaw na hpe anhte myit marin nga ra ai re. Kaja ai hpe shakut galaw u, aten du jang anhte dan la lu na re. O masha ni gaw shata langai lahkawng hte bungli grai awng dang ai, nang myit hkum myit marin. Dai ni Karai Kasang anhte hpe aten ladaw da aten du jang anhte awng dang na re ngu hpe dai ni anhte kamhpa ra ai re. Galati laika daw kaba 6 daw kaji 9. Kaja amu galaw na anhte n hkyi n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la ra na ga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta, ya mungkan ntsa hta e kawa hpan law law nga lam hpe mu lu ai re. Dai hta na ndai Chinese bamboo ngu ai ndai mawa kawa tayuk wa byin a lam hpe tsun dan mayu ai re. Ndai mawa kawa tayuk wa byin ndai gaw da laga kawa ni hte n bung ai. Laga kawa ni gaw hkai jang e, shata masum mali nga jang shi gaw tu wa ai, kaba wa ai. Rai timung, ndai Chinese bamboo ngu ai ndai tayuk wa byin ndai gaw, laga kawa ni hte n bung ai, laning mi hkai tawn da tim shi gaw n hkrang pru wa ai, da lahkawng ning hkai timung shi gaw ntsa de n hkrang pru wa ai, nga tsun ai. O, lahkawng ning masum ning nga jang she shi gaw, ndai ntsa de kachyi mi ngaw hkum bum zawn na bawng pru wa ai nga, mali ning shi hpe atsawm sha pyu tsu ai, manga ning shi hpe nam hpun bang ya ai, ahka jaw ya ai da. Shing rai jang, manga ning a hpang hta shi gaw kalang dat na manu mana karawt shaw ai zawn na du galu kaba wa ai, nga na ngai laika langai mi kaw mu hti ai. Shing rai yang, ndai kawa gaw manga ning hpring jang she shi kalang hta du pru wa ai ngu ndai gaw, mau hpa re lu, tsawra nu wa ni, shing rai yang, ndai manga ning tup kawa ndai gaw, nli tum ndai gaw si mat ai i, n rai nga ai. Ndai nli tum gaw hkai ai shani kaw na shi gaw, le ga npu de shi gaw, aru hkrawn na n-gun la taw ai re ai. Da, manga ning tup le npu de, aru hkrawn she hkrawn, hkrawn hkre shawn, hkrawn she hkrawn, aru galu hkrai galu wa i, aru ni le ga de jung na n-gun la ai re da. Dai ni npu de foundation ngang ai wa gaw ntsa de gade galu timung, n galau wa ai yaw, tsawra nu wa ni, hpa majaw npu de foundation ngang ai, npu de aru manu mana n-gun la na shi gaw hkyit mahkai tawn da sai gaw, dai majaw galu kaba wa ahkying aten hta nbung gade mi bung yang bung u ga, gade mi tsaw yang tsaw u ga, laru gade mi ru yang ru u ga, dai kawa gaw gade galu tim n galau ai re. Ngai ya laika langai mi kaw mu hti ai gaw, ndai Chinese bamboo ngu ai tayuk wa pyin ndai wa she da manga ning na ai hpang e, bat 5 hte bat 6 lat pran ai wa she kalang dat pe 80 daram, shatu galu kaba wa na hku rai nga ai, re kun, n re kun gaw ngai mu n chye le i, laika ndai kaw dai hku ka tawn da hpe ngai mu hti ai hku rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte magam bungli galaw nga ahkying aten hta rai, ngawng dang yang myit hkum daw, anhte mu mawa kawa hpa rai na re ngu n-gun la ga. Ya anhte shakut nga lam ni, dai ni anhte ni daw jau nga lam ni, dai ni hpaga ga nga lam ni mahkra gaw, anhte gaw npawt nhpang ngang na matu, mawa kawa zawn le sung ai ka de e manu mana, ru ru taw ai, ru bra taw ai, ru n-gun ja na matu re ngu hpe myit la ga, aten ladaw tawn da ai du jang, Karai Kasang anhte hpe mawa kawa zawn anhte hpe e manu mana karawt shaw ai zawn na galu kaba shangun na re ngu na n-gun la ga law. Dai ni shinggyim masha gaw aten du jang kadai mung awng dang na re hpe kamhpa ga, kalang lang anhte ni gwi a magun hpe n-gun lu ai ni nga ai re. Gwi a magun hpe dai ni anhte n-gun n la ga, magwi a magun hpe n-gun la ga. Magwi gaw laning mi kaw ma shangai n re i, 5, 6 ning, 9 ning dai hku magun. Shi anhte gaw magwi a manu hte magwi a manu hpe nang gara ra na, gwi a manu nang dut yang gade chye lu na i, nang magwi langai mi dut sai kaw na gaw, ya gaw myen gumhpraw gaw sen hkying hku pau ai rai nga. Nang gwi langai sa dut yu law, kanang na bum gwi nga jang, kadai byin ra i, majoi mi shat shalaw ai majoi mi hta ya, myu hkan na gwi rai yang chyawm me gaw, le hpu ai ni nga le i, gade hpu tim magwi a manu hpe n tep ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, masha ni grai galaw na grai lu mat wa nga, na na lawan lawan lu mat wa ni hpe anhte myit yu na n-gun n la ga law. Masha ni jahkring sha galaw na grai lu sum mat wa ni hpe anhte n-gun n la ga law. Mawa kawa hpe yu la ga, shaning manga ning daram, hpa tu wa mu, n mu rai timung, npu de galaw taw nga, le npu de ru jung taw nga, manga ning hpring ai ten hta e, bat 5 hte bat 6 lat pran ai pe 80 daram, ku galu kaba wa, n-gun atsam rawng ai karawt shaw dat ai zawn na, anhte mu galu kaba wa ni tai wa na re. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta magwi hpe yu nna, n-gun la ga law, gwi a ma shangai hpe n-gun n la ai sha, magwi a magun shangai hpe n-gun la nna, anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, Karai Kasang kaw n-gun la nna asak hkrung hkawm sa wa ga, shing rai jang, anhte a asak hkrun lam gaw galu kaba wa ai chyeju ni anhte lu la nna, awng dang ai lam mung anhte hkam la lu na re. I magwi a asak hkrun lam hpe yu la ga law. Dai ning na anhte i tsun hkaw na galaw sha ja gumhpraw tam ai hpaga yungga ga lam mahkra mu, Karai Kasang hpe kamhpa nna galaw nga ga, kasa Pawlu tsun ai zawn, hpa sha timung, hpa lu timung, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu nga hte maren, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam let galaw nga ga. Nlung htu ai masha masum kaw na hpang jahtum na la wa rai nga ai, nlung htu ai lachyum hpe pyi gaw, nawku jawng gaw gap na matu shi sa htu ai lam hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam mung Karai Kasang a matu rai nga ga, shing rai jang, kundung hku a matu lawm wa na re, i tsun hkaw na galaw yang mu, Isak zawn Karai Kasang a ga hpe madat mara na galaw nga ga, shaman chyeju htam latsa lu la ai zawn, anhte mu chyeju grai law lu la na re. Ya, Honda kumuni madu zawn, anhte mu n-gun atsam hpe myit n daw ai sha shakut nga ga, 99 lang hkrat sum timung, kalang mi awng dang na matu re ngu na n-gun la nga ga. Ya galaw yang ya lawan n lu su wa jang mu, myit hkum daw mawa kawa hpe n-gun la ga. Nli lup ai hpang e, manga ning na ai hpang she kalang dat karawt shaw ai zawn na tu galu kaba wa zawn, anhte mu mawa kawa zawn tu galu kaba wa na ni re. Gwi a ma shangai zawn n rai, magwi a ma shangai hpe n-gun la nna, sak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna, lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Na la ai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.